rumah panjai kitai. Nya alai anak anak ingat tau subscribe, like, share ngai kerita nya tinggal ila. Ya, kitai betemu baru bala mayuh enggau semua kita ke rindu ninga ka program Pengingat Tuai ari YouTube ke sekali tu jalai kitai ka sekali tu nya ninga ka siti agi tampung cherita Jelenggai iya ke baru udah didinga kita pai lama udah. Ba pengujung cherita Jelenggai nya tadi nya meh kebuah kitai Iban nemu bechuan nemu beteladan ka bintang di langit din lebuh maya kitai nya ngadu ka umai taun kitai di dunya tu. Kitai udah ninga utai ke diajar Jelenggai ari bini iya Bintang Tiga. Tang diatu deh pelaba ku engka nyu nadai mayuh orang ke ngena chara tu adat tu tauka atur tu lebuh maya sida iya ngengkah kediri bumai laban ne Orang ke bumai diatu nya nyau disebut kitai nyau majak kurang sekurang da enda ngumbai iya nadai bisi. Lalu nambah ke nya mega taja pan ne agi bisi lebih agi orang di menua ulu di menua pesisir din ngena chara lama lama tu tadi bechuan teladan ke bintang di langit din enggau bulan. Tang meh diatu nya tadi chara orang bumai nyau ngena chara mudah. Asai sepi aku deh. Amat meh bisi orang nya tadi ngena kibung padi, bisi ngena uhh piring ngena semua lebuh ngengkah kediri baru nugal ngelabuh. Tang meh Utai nya tadi nya udah puntang orang kemaya hari tu. Orang nyu nadai entu bebiau agi, nadai ngena piring ke chukup. Bisi nya tadi iya ke nyau ngena adat baru nyau besembiang nyau ngena ai kudus meh. Au sida iya ngereja pengawa. Nya alai adat lama iya ke munyi ke di dinga kita ba pengujung jerita Jelenggai nyen tadi nya kira ke nyau enda ngumbai iya nadai tang iya nya nyau kurang sekurang di kena diatu. Ok nyadi udah nya tadi lengka ka kitai jerita Jelenggai dia deh nyau kelama-lama tadi Jelenggai Penyu Parai salam uda anak iya tadi anak iya enggau bintang tiga nya. Lalu bebini ngambi anak Bunsu Landak. Iya nguai ke bini iya lalu nyemilik sida mentua iya. Nyadi taun nya deh umai sida iya udu amat siga babi. Laban umai nya bangat siga baka nya, nya alai Selamuda seduai bini iya bemalam nyaga umai. Tak siang malam nadai ngetu nyaga umai. Sekumbang seduai ke nyaga umai nya tadi babi ngenying enda puri ke sada ke emba nyawa seduai iya. Au utai bukai meh macam-macam utai ke dipangkung di di uhh dikena seduai ngeregau bala babi tu tadi tang meh babi nya nya meh. Tang baka kena ninga enda peduli utai ke dikereja seduai iya majak. Indah ku jerita nempa penganas bala babi tu tadi. Nyentuk ke maya seduai iya makai pan ba langku umai babi tu bekeruik betekerus nyungkur sebelah tisi langkau seduai iya dia. Nih dini nya deh nyau nalih emba nalih buru babi baka nya tadi nyau kelalu ganas. Iya. Nya alai malam siti salam uda tu numbuk babi enggau beruak buluh. Lalu bisi dua tiga iku parai. Taja iya numbuk dua tiga iku dalam semalam-semalam da babi mengkang enda takut. Nya ke ngenusah ati Salammuda tu bendar. Nyadi hari siti nyudah liat agi ati Salammuda dia iya lalu ngambi bujak mentua iya ke rumah. Iya enda madah ngagai mentua iya laban enti iya madah mentua iya sigi enda ngasuh. Laban iya bangat sayau amat ke bujak nya iya ke endang pesaka asal sida iya. Nyelai lemai nya seruai melaki bini tumu endar makai. Laban seruai iya ninga bala babi tu udah bekeruik uhh nisau umai datai ari kampung nyin. Tembu seruai makai selamuda lalu nurun ngipa babi mai bujak mentua inya tadi. Besai bendar babi siku da peda iya neh ngenulu ka bala. Tang pansut ngari kampung rembus ba tisau umoi. Ari nya Selamuda lalu ngipa belindung ba tuga. Lebuh babi nya mansa iya lalu deh tumbuk iya enggau bujak nya babi nya tadi. Babi nya enda lalu mati dia tak lalu rari naban ka bujak ke lekat ba rusuk iya nya tadi. Meda nya baka nya, tak lalu dititih ka Selamuda babi nya tadi. Nyau kelama iya ke nitih ka babi nya laban malam petang bendar iya nyau enda tepeda ka darah babi nya agi. Iya perlu ngetu. Malam nya iya lalu tinduk dalam kampung. Tumu pagi siti agi urap hari alai iya mupuk baru iya nyidi tunga babi ke udah ditumbuk iya malam nya tadi. Ayu kelama iya ke nyidi tadi iya perlu pansut rembus ba jalai bepampang tujuh. Datai iya dia iya nyuna nemu ni bagi jalai ke ditengah diri agi laban jalai nya kelalu mayuh ke kiba ke kanan ke mua ke belakang jalai nya. Mayuh simpang. Nya tujuh iti. Nyau kelama iya ke kalat-kalat dinga iya bisi munyi orang datai ari mua iya. Datai sida dia iya lalu nanya ke tunga sida, sida iya madah kediri nya tadi. Manang tujuh iku dambi orang belian ke orang sakit raya bendar. Pia ku sida manang nya bejaku. Ninga munyi nya tadi dia Salam udah tau nitih ke sida iya. Nyadi titik darah babi pan seruran bisi berari ga temu iya semanjai jalai da peda iya deh. Nyau datai semak rumah orang tadi alai manang tujuh iku nya alai mai iya lalu uhh Ngai mai iya enggai ngasuh iya niki nyereta sida meh nya. Iya pa ninga munyi nya tadi. Iya perlu duduk dia ka. Nyau kelama iya nya udah dia alai orang siku datai ari rumah nanya ka penau iya berubat. Dia iya madah kediri ooh ku iya enda kala aku berubat enda aku nemu pengawa nya pia ku Selemuda. Semina aku ke ngelama tu nya ke sekali dua udah diambi orang ngubat orang. Tang meh nya kada nya ka nyadi da enti nya penyakit nya raya pia ku iya tadi bula ku orang nya. Ninga saut iya orang nya lalu mai niki ke rumah. Nyangka iya ukur iya tau ngubat orang tuai ke udu amat sakit da rumah sida nya tadi. Udah nya tadi iya pan baru datai da rumah alai orang tuai ke sakit madah ka sapa orang tubat ke iya tau jadi enggau siku ari tujuh iku anak dara iya tak sebarang pilih pia. Pia ku orang tuai nya tadi mayuh anak dara orang nya tu tujuh iku. Manang pan lalu berengkah ga belian. Udah dipelian ka sida orang tuai nadai berinsur pama agi. Demuh iya nyu makin inggar singgar didinga sida iya. Nyau ke lama salam uda pan tama ga. Iya nya ke bilik ke ari ruai. Laban sekumbang manang tujuh iku nya ke belian tadi iya anang duduk deruai. Enda meda pengawa manang ke dibilik. Sereta tama iya peda iya tak babi magang dibilik. Udah nya peda iya bisi bujak ayan lekat chukak-chukak ba rusuk babi ke sakit nya tadi. Enti enteran bujak kena rindas kaki orang tauka kena sangkut kaki orang ke bejalai dia tadi meruik ga babi ke sakit nya tadi dinga iya. Laban sida iya nadai meda bujak nya deh. Perening iya peda tak bujak Kendang da kena iya numbuk babi lemai ke dulu agi ari nya bujak nya tadi. Ooh ku iya tentu babi tu babi besai ke ngenulu ke bala sida ke tumbuk ku makai amai mentua aku. Pia ku ati Selamuda tu bejaku kediri. Ari iya ngelala bujak, ari nya iya tu tadi nentuka sida nya terang bendar babi ke seruran datai makai umai anak mensia. Keja iya deka nyabut bujak ari abi telih babi nya tadi, iya dulu ngasuh orang nya nutuk entemut. Tembu ga entemut nya ditutuk, dichabut iya bujak ari rusuk babi. Abi lalu ditampal iya enggau rampang entemut nya tadi. Lebuh iya ke nyabut bujak tadi nya meh ngenjing nyeraus uhh nama nya tadi nyerauh meruik babi nya tadi ngetat ka pemedis bujak nya dentun ne Selamuda tu tadi. Udah nya iya lalu ngasuh babi nya nat diri. Pagi siti lebuh iya tama ke bilik tuchum babi ke sakit ne adi. Madah su iya pemedis diri udah pama agi ku iya. Asai apan nyu nyamai ga enda baka ka semalam ke udah. Gaga selalu muda ninga jaku nya tadi. Tang iya agi ngasuh iya nat kediri baru alah datai ke abi iya ke pedis nadai agi pedis pia ku iya. Udah iya gerai udah nya tadi babi bejaku enggau selalu muda. Ngasuh iya milih ni ke deka iya anak dara iya tujuh iku nya ambi iya ke bini. Iya lalu milih iya ke biak bendar ke benama Manis Muka. Dua tiga taun udah seduai iya begulai, alai Manis Muka beranak ke anak lelaki ke digaga ke sida nama Begeri. Agi mit Begeri alai aki iya niri ke gawai besai. Orang da ambi iya ngabang ke iya Bala sida ular tak leman macham burung ke bansa utai ke ngerayap. Udah sida ngirup pengabang pan nyau abis mabuk. Sawa dulu mutah mayuh bendar utai di luak ke salah tadi. Nya utai ke dempa ditelan iya tadi nyu kerat-kerat iya pansut ku jerita nya meh orang bukai ke nyebegau bedilat ke. Mutah sawa nya tadi ka ngulih ka pemisa ari iya. Nyadi tudah ular bunga iya ke laun datai nya enda ampit. Nya alai iya enda bisa datai ka kemaya hari tu. uhh Ngelalau ular bunga kita iya mayuh orang nyebut tu tadi ular labung bungin wing tau gadung gadung kuning kuning iya mit enda besai iya dah. Agi munya agi di menua dia enti meda iya uhh sebelah puchok kayu kena pansa kitai tumbuh japai deh iya nya tadi. Nadai ngachau te tau deh kayam kitai tu nya. Ular bunga tu dah mayuh nyebut iya tadi labung mengin wing meh au. Pia mega sawa laban pemisa iya udah abis lalu enda agi bisa datai ke diatu. Ya enti nitih ka cherita tu pengingat ari asal ti Iban agi munya sawa tu bisa iya tang diatu enda nadai pemisa iya nya semina tau nelan orang aja diatu. Laban pemisa iya suba nyambih deh perebut ke orang lebuh maya iya ke mutah lebuh maya entua Salam Uda nya ka begawai besai. Maya nya suba. Udah tembu gawai alai semua babi baum nurun ngembuah. Sida lalu betuai ka ini manang nyadi ke malin. Nya alai sida bejalai siang malam nyerangkap menua enti hari tawas sida iya ngena uhh mata malam ke kena sida iya. Ti hari petang sida iya ngena laban sida iya endang sigi uhh endang sigi bisi mata malam babi tu diberi petara ne. Nama utai nyudah nampak agi nyu silau nyu semua tadi. Lalu mata malam kena sida iya. Baka nya sida iya bejalai nyerangkap menua nyerangkap kampung sungai dulu sungai dili bukit dulu bukit ditiki. Nyau kepuas sida ke bejalai alai sida datai ba Sungai Munong. Datai sida dia lalu bepasuk ke Munong. Udah nya datai ke sida iya ba Sungai Tunjing. Sida iya lalu ngena Tunjing udah nya. Tenjung betunjing magang-magang sida iya nyau bemunong magang-magang. Ngejang ke nya tadi sida iya nemu mayuh bendar buah rian. Benung sida bempa ke buah rian dia ini manang lalu dilanchar buluh iya nya tadi. Laban buluh nya engka nya sigi detan kitai mensia deh. Buluh menangkin. Lalu mati ini manang. Meda ini manang mati dia deh bala babi ke bukai nya tadi lalu bebai rari nyuna bapai enda bindai sereta semua mua sida nya tadi rari malam. Nyadi Dayang Manis muka enda rari iya nya tadi enda nitih ke orang bukai. Au sereta ini manang ke mati Salah Muda seduai anak iya pan meda diri tak udah datai di menua seduai iya. Nyadi Dayang Manis Muka madah ngagai Salah Muda sida sebilik enggau semua sida serumah nya endang sigi tak babi memagang ukai mensia. Iya madah kediri enda tau agi begulai enggau seduai menyanak tang enda tau enda pulai ngagai sida apai iya menua asal iya. Nyadi kagi tu ila, ku iya bejaku, ti kita deka bechenaga, kita tau ngena atau anak uting meda ke gaya padah jaku Petara. Bayak ke ngabas pengerai, bayak ke ngabas pemulih utai enggau semua pengawa bukai. Laban ne atau babi tau madah ke kita bekeni ko gaya pemanah enggau penyai pengawa ke dikereja kita nya. Lalu iya mega ngasuh Salam Muda tu ngajar begeri ngidup kediri lebih agi madah ke chara ngagai iya uhh nama nya tadi bechenaga ngena atau anak uting. Alai tembu iya bejaku ngajar. Seduai menyanak nya tadi iya perlu rari tak bekuing iya nya tadi dinga telu kebu-kebu ku anu iya nya beruntu nitih ke bala bukai ke udah rari dulu tadi. Iya nya alai nya pengujung uhh cherita Salam Uda tu peninga mayuh lalu ngagai ka kita nanya da hari ni orang nemu. Macha tauka bechenaga ka atau babi. Nya alai tu mih iya laban tu tadi ari ajar Dayang Manis Muka ka udah jadi enggau Salam Muga atai Salam Muda, Salam Muda tu anak Jelenggai uhh seduai Bintang Tiga. Nya alai ari tusi ari tusun pengawa tu tadi kitai nyentuk ke diatu uhh tetiap bisi pengawa, pengawa ke besai-besai ka bechenaga ka atau babi dia orang nyelalu tadi lalu bekerindi meda gaya atau babi ka udah diambi au udah dibuntas ari tubuh nya tadi engkah ba pingai beselap ke daun sabang au. Baka nya ku iya. Nyadi atau babi nya tadi enda tau enda beselap ke daun sabang. Bisi kita kala meda orang ngengkah katau babi nya ba pinggai sengapa. Bisi. Bisi enda. Nya alai aku arap ka kita enti kita ka ngena iya ke jalai ke betul ari kelia munya babi tu tadi sereta iya dibuntas kitai iya pan dibuntas kitai nya tadi ngena lunga bukan ngena duko iya. Enggai ke kita ke nembiak nya enda nemu. Dibuntas kitai nya tadi naka penyampai nyampat. Jampat gi kitai muntas iya reti nya tadi uhh nemu nya pulai ke pemanah pengelandik orang ke muntas ke indi tang meh. Asai sepi aku nya ari perati aku nya orang ke muntas ngulih katau babi nya tadi sigi naka penyampai nyampat iya. Siti nya lungga ke kena muntas atau babi nya tadi enda tau tekena katau babi nya enggai katau babi nya tak telih. Ha tu salah iya ditu. Nya alai ngagai kita ke nembiak enggai ke kita nya eh nama nyamai ngulih katau babi nya ku kita. Iya enda pia iya igat. Anang ngumbai utai nyamai-nyamai kita. Aku empu mula-mula aku dasuh orang gereja nya ketap-ketap ati aku din. Tang ngan nasit ga aku nyudah selalu meda siku lemambang ngereja utai nya. Nya alai aku beratika begeni ku chara iya nya tadi muntas babi nya ngena lungga. Au udah nya nuan lalu ngeruk atau iya lalu dambi nuan ba gerempung atau iya din lalu disayat nuan lalu diangkat ke nuan manah manah udah nya lalu dipurus sama ambi nuan darah lalu nama nya tadi dipurus nuan ba atau babi nya orang ke indu siku tadi ke ngena pakaian orang kena sigi nyagu babi nya neh iya pan lalu ngambi pinggai ti nitih iya sigi pinggai lama iya. Lalu siti daun sabang engkah ke dia babi nya tadi atau babi nya tadi lalu engkah kitai ba daun sabang nya lalu disebuk lalu disuak ka ngagai semua orang ke ka meda bekeni ku gaya atau babi nya. Nama utai ke ditunjuk ke iya au utai ke dikumbai ira lempedu iya bekeni ku empedu iya bekeni ku uhh mayuh meh utai bukai dia deh iya. Nyadi enggau nya aku arap ka kita ti orang bisi maya orang ke tanju maya orang ke bisi bebunuh ka babi lalu atau iya diguna perati ke nya au ngagai kita ke nembiak baru kena kita belajar dulu. Ok naka tu dulu uhh pengingat tuai kitai cherita Salam Uda tu lalu udah tu Kitai ninga ka siti agi cherita ke diambi aku ari bup Sengalang Burung ka ditulis niang Benedict Sandin. Nyadi kebuah aku nya ngambi jerita ari bup Sengalang Burung tu laban mayuh jerita lama ditu dah. Taja pan jerita tu ditu nya tadi tebal agi ari pengingat orang di menua Saribas di Saratok. Ya tang kitai nya ninga ka bekeni ke gaya pengingat sida iya ga. Au, nyadi ngagai kita ke bisi nyimpan bup sengala burung enda ngachau, kita tau muka uhh bup nya beratika ba ni cherita ke dibacha aku ba program tu. Ngagai kita ke bukai ke nadai arap ka kita mending ke iya awak ke nya pulai ke pengerindu kita lebuh ninga cherita lama. Ok, nya alai mupuk ku ke sekali tu ba program pengingat tuai kitai jerita Salam Muda. Bye bye.